Carrier presenta Next Gen. Descubrí el sonido del silencio. Diseñado para satisfacer las máximas exigencias, representa la más alta performance en consumo energético, logrando un ahorro de hasta un 15%. Con refrigerante ecológico Purón de alta seguridad, contribuye a cuidar el medio ambiente y no afectar la capa de ozono. Control remoto con función Follow Me para una experiencia de confort. Características destacadas para el aire más puro siempre. Menor nivel sonoro. Biofiltro ecológico. Filtro de carbón activado. Autolimpieza. Detección de pérdida de refrigerante. Disponible en frío y frío-calor. El futuro ahora. Carrier. Turn to the experts.